Mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei ti tiiloumei sw diu o. Sei hei thuanc kulou ni e. Kalam thu, aram Emmanuel Baptist Church tuang nzianmei Sunday School oja nunc guay, chabuan tuang members guay, pui nunc guay, pu nunc guay, khatnina ganvsw gandai nunc tuang phuam ruina gayna bam tipui zaeng khou rui, mi tuang church hei gayna nchunzaenghna bampui tuang e twmei tei neihlamei tei ndauh ni pi tuang the. Mi khou tei niw rui nzianmei arammei tuang staff nunc guay, workers nunc guay, deacon guay, khatnina pastor nunc guay ni nangniw ruina nzianloumei lungc khou kumna tana bammei tuang e twmei tei neihlamei thuanc kumei tei mathiuna khou sandauhlou pi tuang e. Nangniw ruina gaypui paan khou rui arammei tuang church hei kumna gayna bammei tuang e twmei tei mathiuna ta thuanc kulou pi tuang e. Kalam thu tari kamei ganv khou tei ni gayna swsuina swlou ding e. Seiluan hei ni Nruangmei Theological Society maansei ganv 127 daw arammei church khou guangloumei ganv khou simrui swsuina swloumei khatni huayney nkhavlou bammei kaguay khang ta kanganv thay mak nga thuanc kumei tei church biak thangc ruina tii pi tuang the. Guangloumei guay khou ni, khatni arammei members kathuic khou ni Ravguangc ruina katuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei tiiloumei sw diu o. Asei hei tingzin hei aniu Bible study ta kei bammei kumna Latdiutatmei, Acts Bible tei, chapter 7, verses 17 to 36 hei aniu mata khatna sini kathaylou kho twna ning the. Kum thena ai pou dat tw mak sini, aniu tuang scripture poumeipui tei rui pou suina poulou kan the. Mi tuang mbaanv kandih khou hei pary ro saengliangmei thow cho twmei hei aniu sa ngam mak khe. Kumzari aram khou swna thu pastor hei pary ro saengliang bam puni. Kum mak khe ta aniu tuang deacon nunc ni, aniu tuang evangelist nunc ni, aniu tuang Sunday school oja nunc bam puni. Kum mak khe the aniu tuang phungclou reymei leaders nunc puni, aniu thay mak khe. Kumzaki king bammei nzianmei members guay ruina thayna bammei tuang khe. New Testament khou pary ro saengliangmeipu hei nai e. Kumna aniu rui ni tingkum khou takeina bammei kumna Good Friday khou, Christmas khou, Easter Sunday khou, kum mak ge thei lungning ruina rigunna machunna bammei tuang occasion khou, now suan now samei khou, thei kai khou, kum mak ge thei kage naimei bam guay khou tei pary ramei ganv khou tei ro saeng a romei ni aniu nkingtow khwang e twna ning e. Kum zat ki New Testament khou ro saengliangmeipu thu thow cho tw e thei Poubauhmei Jisu Khrista kahak e the. Kamei hei Sermon on the Mount tw bammei ta, chingbut khou kamei hei ramei tei Matthew chapter 5 khou ruina 6, 7, chapter kathumh ra rameipu the. Kumna kamei hei ro ni ro saengliangmeipu the twna meic gaymei rui kumna chang a bam e. Kumna kaneimei khou ro saengmeipu e thu, nsei aniu pary nking nimeipu lam khou e the. Heipu ruina ramei hei second longest sermon of Stephen. Stephen tw bammeipu hei ni ro saengliangmeipu, Jisu Khrista tang khou kamei khwang the twna meic gaymei rui ning a bam e. Hei Acts chapter 7 tuang 1 to 60, verse 60 phau hei kumna kamei Romei tei record swlou the. Kumna ai rui kakhan e, third longest sermon hei thu, aniu pupouc Paul hei the twna kumna laalou e. Kalam thu, reymei Korinthia 15 tuang 1 khou ruina 58 hei kamei ni sangliangmei akhat swna kumna Korinthiamei khou Jisu Khrista theic lana ringcthau dat kamei pary tei kumna ravsuaina raloumei ta Bible khou kumna how e. Kumna Acts tuang Bible hei kalang kanei kathumh hei kumna salou nuh e. Mi kiu thu reymei khou e Acts chapter 1 tuang 1 khou ruina chapter 7 phau hei Jerusalem khou bammei lam khou kumna gayna hylou the. Jerusalem khou tei ruina Pentecost sini kahaw lana kumna chapter 1 to 7 phau hei Jerusalem khou pakanmei guang bammei kaguay tei kumna record swloumei ta aniu how the. Kaneimei khou ruina Judea, Samaria kabam guay khou ziap nunc na ruina dincloumei tei Acts chapter 8 khou ruina chapter 12 phau tei kumna hylou the. Kathumhmei khou ruina the ends of the earth, kandih kabam guayna khou dilik pakhang twna sa bammei ta Acts chapter 13 to chapter 28 phau khou tei kumna hylou the. Kumna Acts tuang Bible hei aniu church ruina taanv nimei, rui nimei kaguayna tei record swloumei book the. Mi hei aniu tuang doctrine swna ni piuna bammei tuang e. Mi khou hei takeimei tei tabui kumna takei kan cho twmei tei zauc lana aniu ni kumna church guay hei tat bammei tuang e twmei tei ni kumna salou nimei tuang the. Stephen tw bammeipu hei takumhpu cho tw e the thu, kamei hei deacon ni the, Jerusalem tuang deacon the. Kumna kamei hei evangelist ni di e, Jerusalem church tuang evangelist ni sw the. Kumna taanv kanei phungmeipu e. Kummeipu hei takumh tina cho tw e the thu katuang gunc gou hei full of the Spirit and wisdom. Acts chapter 6 tuang verse 3 khou tei aniu how e. Bumaengh rui padikmeipu the. Kumna arammei ni Bumaengh ruina padik kho twna aniu tuang theme khou ni sana bammei tuang the. Kumlana full of wisdom, ningting ruina padikmei maansei nunc sw khang Ravguangc rui ni kahawmei the. Kum thena aniu hei thu Bumaengh rui padikmei khatni ningting rui padikmei church member sw khang aniu pupouc Stephen kumna aniu ni katuang gunc gou ta kumna nai khang kage nai the twmei tei sa e, tingzin hei salou ni e. Kaneimei khou kamei hei full of faith, lwmmei ruina padikmeipu the. Kumlana full of the Holy Spirit, pumtan ruina padikmeipu the twna kumna han bammei sa ruina kum salou the. Acts chapter 6 tuang verse 5 khou ta. Kum tina Stephen tw bammeipu thu tabui kumhpu cho tw e the thu, lwmmei ruina padikmeipu khatnina pumtan ruina padikmeipu, bau kameipu, thauna gay kameipu the twmei sa e, tingzin hei kumna ningtowlou kho. Kumna kamei hei katuang gunc gou khatni kamei rui taanvmei tabui cho tw e the, reymei khou signs and wonders, charyn charynmei taanv ni kamei taanv ngammeipu the. Kaneimei khou wisdom padikna, ningting rui padik lana kata zauczihmei nunc guay ta ni kamei ruina ngamlou kamei ta, Bumaengh tuang ningting paan khou rui agi ngamlou kamei ta kumna nai the. Kathumhmei khou kamei hei akhaeng saengmeipu e. Rai riu ti sini kamei hei akhaeng ngammeipu e. Kumna kamei di hei Moses ta kumna katuang maranc tii lana swmeipu e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ta ni maranc tii kan e. Hei tei kumna katei hei ni maranc tii lana meic nunc ruina sw bammeipu sw khwan e. Kum cho ki kamei tha, tho, takum cho tu e the, theihmei mphau hei khaeng ngammei pu e twmei aniu sei tingzin hei kumna thaylou khou. Kumna katuang pary hei takum cho tu e the, Old Testament khou ruina kumna kamei hei ro the. Mi kiu thu, Abraham lam hei kumna rolou the, katuang message khou tei. Abraham hei ro suina rolou the. Ravguangc ruina Abraham ta kauloumei, tat pat tho. Nang kai ta galouna, nang riang nang luai ta galouna tat pat tho tw rap khou, kamei thu latpiuna tat pat pu the twmei tei aniu the. Acts chapter 7 tuang verse 7 khou. Kumna, kamei ruina kaneimei khou Joseph tuang pary hei kumna ro the. Acts chapter 7 tuang verse 8 khou tei aniu zauc pui the. Joseph pary ni ro suina rolou e, Abraham pary ni ro suina rolou e. Thuk tiang a kathumhmei khou Moses tuang pary hei kamei ro suina rolou the. Acts chapter 7 tuang verse 27 khou tei. Sa aniu tuang paro khou naimei the. Kumna kamei ruina ro kaimei lungc khou tei Abraham hei ni kanac ni mak khe, kumna katuang ramv ni mak khe, tat pat tho tw rap khou, kumna tat pat rap tuang ni he. Ravguangc ruina tiilou puni de. Kamei thu, kum puni ni ramv ni mak, kai ni mak, nac ni mak, takum ni cho twmei khat mak ge, kum zak Ravguangc latpiuna kumna tat pat rap na. Acts chapter 7 tuang verses 17 to 18 khou tei aniu zauc e the how e. Mi hei Stephen ruina Abraham pary tei ro suina rolou the, sei tuang paro khou ni, Joseph lam khou ni kamei ro suina rolou e. Acts chapter 7 tuang verse 14 to 15 khou tei aniu zauc pui the. Kasai kakai nac nunc guay rui thu katei hei rai riuna si hak nga swlou de. Kum zak e Ravguangc ruina kata lamluailou e, khat sini mpan mak ge. Kumlana Joseph hei ni kata sina sw bam ti sini, kasai kakai nac nunc ruina theihmei madiu swlou ti sini, kaniw ta kuaklou kan the. Kum tina Joseph tw bammeipu hei ni likeness of Christ, Khrista luimeipu kiu kamei hei the twmei kumna ro suina rolou e. Kathumhmei khou ruina Moses tuang pary hei Acts chapter 7 tuang 17 to 43 phau hei kumna nai. Mi khou hei Moses hei tingkum 40 tang the tu e, kamei hei nthui thik twmei mansei di the. Knowledge khou ni kapumc tanmei khou ni ram guayna khou nthui thik tu e. Kum zat ki, kachana nunc ruina katei hei thui pat e, reject sw e, loulou mak ge. Hei Acts chapter 7 tuang verse 27 khou tei zauc pui the how e. Kumna kaneimei khou ruina twmei kum bo tiki Moses tei hei Ravguangc ruina kata kaulou the, mi kiu thu nang phay thuap tei lou pat tho, mi tei nthanmei bam de twmei Acts chapter 7 tuang verse 33 khou tei aniu how e. Mi khou ruina dinhmei thu Ravguangc ruina kauloumei ram kaulou hei meic nunc rui thu kata tei loulou mak ge, reject sw de. Kum zat ki Ravguangc ruina Moses tei hei swn thalou the, kumna kata piulou the. Kumna tau hei Joseph hei Egypt khou guanmei ganv khou Jerusalem, Kanan kani khou ruina guangmei tei maansei ganv rui sneina panguhna de. Aniu tuang Bible khou howmei kumna, Acts chapter 7 tuang verse 14 khou tei zauc pui the, rui sneina panguh the tu e. Kumlaki Egypt khou ruina Moses ruina zay pat datmei ganv khou thu maansei ganv lakh 6 hei kumna zay pat dat the. Mi hei Exodus 12 tuang 37 khou tei kumna hylou the. Red Sea khou ruina kumna Israelmei nunc guay tei hei zay kan patlana Israelmei tuang kandih khou tei kumna ta guang pui tuang the. Mi hei zauc pui the, tingkum singthumh dau tuang pary tei kumna Stephen rui na rou kai pu tuang the. Old Testament tuang lam hei kumna rou chuyna roulou the twmei sai tingzin hei kumna thaylou khou. Kummei thei Stephen tw bammeipu hei kamei rui na rou bammei tuang pary hei Abraham ti hei taw Israelmei tuang history kahawmei Abraham khou rui the, kumna chamdanvmei ta Acts chapter 7 tuang 17 to 22 khou tei kumna aniu how e. Moses hei tabui kum bo tiki kamei ni katuang kaikhunhmei nunc rui ni the, kamei nunc rui ni the, reject swlou timei thu kamei hei pak ta pi tuang the, Egypt khou tei rui. Acts chapter 7 tuang verse 23 to 29 khou tei aniu zauc pui the how e. Kumlana, kumna mei buang zungc bammei tei thay mak daeng a, kumna suang a bammei tei Acts chapter 7 tuang 30 to 36 lung khou tei aniu how e. Mi kiu thu Moses ta tei nang rui na chaengzaylou nin the. Israelmei nunc guay ta, amei nunc guay ta nang rui chaengzaylou nin the, Red Sea hei kan pat puni the. Kumna duidai hei kan pat puni the twmei hei Moses tuang lungning khou ta kumna Ravguangc rui kasulou the. Kum tina Moses tw bammei ni likeness of Christ, Jisu Khrista luimei khou. Samei thu bang sw bammei, pa bang sw bammei, Egypt khou bammei Israelmei nunc ta tei zay kan pat dat tuang the. Thei kanimei bam khou tei rui na ringhmei bam thangc zay kan guangna pi tuang the. Kum tina kamei hei ni Khrista luimei khat re twna kumna laalou the. Kumlana mi khou aniu zauc pui the, tau hei Moses tei samei hei tabui thiak khou treat sw bo tiki kachana nunc rui sini, kumna the, karamhmei nunc rui sini, Israelmei nunc rui sini, nang ta thow rui na za suana cho? Na, kamei tu nzian hang a Ravguangc tuang lungning phungc lana nkhavlou nimei tuang chwn tei kumna naina pat pi tuang e, kum cho tiki kachana nunc rui na nang dalou nungc Egyptmei ta swluai kamei tei kumna ata ni swluai dat ni cho na sa timei thu kamei hei bamping khana Pharaoh rui na kata ni swluai puni the twna kamei hei kabam bai thangc kumna pak ta kamei tuang the. Kumna Moses tw bammeipu hei Ravguangc rui na kadoh paloumei, maansei ta kalou khang, gulou khang swloumeipu, Jisu Khrista lwnluimei, Jisu Khrista thiakriak luimei taanv tei kumna talou pi tuang e twmei tei Stephen rui na nthanna kumna dinclou the. Kumna mi tuang taanv hei ta nimei hei, kandihmei ta zaylou nimei hei, nthanmeipu rui na zaylou nin re twmei hei, nang ding bammei bam tei nang phay thuap tei laganv o twna kumna sa kan e na, mi tei nthanmei bam e twna kumna salou the. Kum thena sa hei aniu rui na thaylou nimei thu takumhmei tuang pary kamei rui na raclou bo tiki Old Testament khou tei rui na rac kay lana katuang panty ni kumna kat pat lana Ravguangc khang asini, khang asi lungclou lana bammeipu, aniu meic gaymei sai guanglou bam gaymei guay rui, chuloumei guay rui kathiak lay kaluai khang kage naimei tei howmei kathu, aniu Stephen rui na kata swluaimei nunc guay ta tei mi tuang chapter khou, Acts chapter 7 tuang verse 60 khou tei aniu zauc pui the. Kamei preaching sw the, kumna kata nim the, raengpaengc khou kata nduang pat lana, ntauh bo rui na kata kakuam the. Kumna kamei thei nimei ganv khou tei, Ravguangc, abumaengc hei nang khou nsilou the na, Jisu Khrista kumna kamei ni samei the. Kumlana, hei tei verse 59 khou the, 60 khou tei aniu zauc pui the. Kaniw thay lam mak nga re, Kaniw tuang paap tei nang ruina kasing phulou rio, twna kamei ni samei pu the. Poubauhmei Jisu Khrista ni aniu zauc pui the. Kaniw khuay guay tei kuaklou tio, twna cross khou tei ruina kau kai tuang the. Kaniw thay lam mak re, kaniw khuay guay tei kuaklou tio, twna Luk 23 tuang 34 khou tei zauc pui the, kumna saloumei tei aniu how e. Hei tei kumna Stephen ni Acts chapter 7 tuang verse 60 khou tei zauc pui the. Khrista luimei, kalungning ta, kata swluaina bammei ta sini kumna kuaklou ngammei, suaihiamloumei pu swmei tei aniu how e. Kum pi zaeng khou ruina sei hei salou nimei thu, kamei ruina thei nimei mak khou tei, Paul ni ding bammei na hei nung ta, kumna katuang pheybaanv guay tei Paul tuang phey daeng khou kumna galou e tu e. Kathang pat lana, kumlana Paul hei nung tei nking bam tuang, Stephen ruina samei guay tei, kata rey riuna sw kanmei guay tei how thena Paul rui kamei hei sw kasi khang, swluai sw tiat khang twmei thu kamei ningmei thena Paul tuang. Kummei zauc ki hei nung tei ravchaptatmeipu akhat rui, Jisu Khrista ta thaymeipu akhat ruina, kaniw khuay guay tei kasing pulou rio, kaniw thay lam mak re, twna huayney bammei tei chulou thena Paul ruina, kum tina hei nung kahak tei Paul tuang lungning khou tei buibiu kum, saubiu kumna, kumna kahilou the. Kumna tau Acts chapter 9 tuang verse 5 khou tei aniu zauc dat pui the. Paul ta tei, Paul ruina kumna kau pat tuang the, kamei Stephen ruina huayneylou nung tei kalungning khou thu Ravguangc khat thu nai the, Jisu Khrista kiu thu ring bam tin piza di the twmei kumna ning bam tuang na. Damascus zaeng khou tei maansei guay ta, tumei ta ni, lau nunc ta ni, believers lwmloumei guay, Jisu zanc samei guay ta swluai ngam ni thena kai tuang de tiki, hei nung tei takuan khou tei ruina Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui nim pi tuang the. Kumna kariu tei sau ka the, kamei ni kamik ni tiat the, kamik ni how dat mak khe. Kamei ruina kau pat the, Paul ruina, Poubauhmei nang thow cho, na kum sa ra the se. Hei nung kahak tei Jisu rui ni, ai nang rui zauczihna bammei, nang rui rey riuna bammei, Jisu Khrista tei the, na kum salou thena. Poubauhmei twmei thu Paul ni hei nung ta Damascus zaeng khou tei katuang panty kaguayna hei kat patlou kan tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei ni accept swlou the, laalou the. Mi hei tabui zaeng rui tu the, Stephen ruina huayneymei tei Ravguangc ruina chulouna Paul tuang panty hei kumna tii kalailou tuang the. Aniu ni mata khatna bam kan diu. Nang ruina minute khatna bam sini, nang ruina taloumei bam khou, nang ruina sa riuloumei bam khou, bamloumei bam khou tei Ravguangc ta thayna talou e the thu, hei tei mpeyna kadai kanmei taanv the. Nang ta howloumei, nang lat chuloumei kaguay ruina lunghlaic pat puni the. Kummei zaeng khou ruina Witnessing Christ twmei thu aniu tuang theme khou samei kumna, nang ta howmei guay tei, o, kamei Jisumei e, Khristianmei e, Jisu theilaymei e twmei tei lou kan khang tei aniu ni sei kummei lunglian nin the. Nang student sw bam tu latrik pou ranna pou lana khoutei rui Khrista hymdaih nin the. Nang businessman sw bam tu khoutei rui nang taanv khou rui Khrista ta how pat khang sw nin the. Office kummei sw bam tu khoutei ruina Khrista ta meic nunc ruina how kan khang tei sw nin the twmei hei sei tingzin e share swlou pui tuang the. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.